Este es el barco portacontenedores más grande del mundo, el Ever Ace. Con una eslora de 400 metros y una capacidad de más de 24.000 contenedores, este gigante de los mares es una maravilla de la ingeniería naval. Su tamaño equivale a 4 campos de fútbol y está diseñado para transportar enormes volúmenes de carga a través de los océanos. Equipado con motores de última generación, el Ever Ace es más eficiente y sostenible que sus predecesores, reduciendo el consumo de combustible y las emisiones. Además, su avanzado sistema de navegación le permite maniobrar con precisión a pesar de su colosal tamaño.